Hello, ripengrang. Nisoenggipa sakantiko angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Anigimin ripengrang, da·o anga ian Simsang Festival-o. Unigimin ripengrang, ian da·al ia video-de ian Simsang Festival-ni video ong·gen. Unigimin hai ia video-ko niangna ripengrang. Ripengrang, ian da·o wa·pong skisaengjok. Bimungrangkode man·jaha mai mai mingachim. Na·simangna da·o boksisrangko on·aniko dakanggen. Ia main gate-ni sepango so·ota gari park ka·enga, ka·sapae gariko jikatpabo. Ia boksisrangko on·na gita an·ching baksa ADC. Ian da·al second match. Wa·pong skisagipa. Boksisrangko man·achim, na·simangna da·o cash prize-rangko on·atgen. My name is Alora Kretsi N Sangma. I am 6 years old. I'm from Lingsanre, Vijayanagar. The title of my song is My Stupid Heart. Ian wa·pong skigipa ripengrang. Ia da·o ge·gipin match ong·skaengjok. But when I try to remember, and it brings me back before. Then won't I better than my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames, and then you can blame my stupid before. Then won't I better than my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames, and then you can blame my stupid heart, heart, heart. Okay. Okay, again, then you can blame my stupid heart. Don't know, I've tried to let you go so many times before. Then won't I better than my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames, again, then you can blame my stupid heart. Thank you, everyone. Thank you, Alora Crispy N Sangma. Woo! Second, Mitrasia Sangma, ai sign ka·ama dongna na·song. Ki·sang teng bode. Ready? Nengrais chungchonga gita dakataijok. Nengrais chungchonga gita dakaenga. Me·asarangni ang·ki dake malsosanimo. Gittamgipa prize-ko man·aha Bilda Randal Simoman. My name is Bernicia A Sangma, and I'm Talasa. Ian wa·pong skisaenga. Madam Diana-ko mol·molatskaenga, ADC. Potato race. Jokunda Kamra Alphonsus, hai na·simang ibu. Potato race. Gittamgipa prize-ko man·aha Alphonsus Areng, gittamgipa Alphonsus Areng, Alphonsus. Nang·ni bimungko Alphonsus ong·a? Alphonsus? Ong·ja ong·bade Alphonsus iba bo? Yes, Alphonsus. Gnigipa prize-ko man·aha Kamran Sangma. Ia apsan grikangaia. Kamran Sangma. Skanggipa prize-ko Roman Marak. Skanggipa prize-ko man·aha Jericho Marak. Ia wa·pong skigiparang ga·suenga ripengrang. Indiba badia songoni mai mingakon uijaengjok. Mitela madam. Da·o anga music engineer, frog jump aro three legged race-ko on·na gita anga madam. Sangma aro Salsme Sangma. Chiachi Sangma. Chiachi Sangma. Oh, bilak mancha ian. Chiachi Sangma, Tumi Sangma, Salsme Sangma. Salsme. Ia da·o wa·pong skisagipa ia second round ong·engaha. Dirikesa Sangma. Dirikesa. Gnigipa prize-ko man·aha Soka Mesa Sangma. Soka Mesa Sangma. Aro skanggipa prize-ko man·aha Euphrasia Sangma. Euphrasia. Da·o three-legged race. Three-legged race-ko man·aha Neomia Sangma aro Daryl Kesa Sangma. Neomia Sangma aro Daryl Kesa Sangma. Jerangan ia three-legged race-ko man·achim na·simangni cash prize-ko share ka·bone. Iachi indake mingsa uiatenga. Lottery result, Animal Husbandry and Veterinary Department, stall number 13814. 13 and 14 stall number. Stall number 13 and 14. Changsade jerangan ia children's sports-ko kal·eming chiang dongachim sakantinan congratulations. Ian future winner. Veterinary Department-ni stall number 13 aro 14-o jemangan lottery man·achim, uamang 13-oko man·aha 171 number aro sapaoko man·aha number 22. Aro bilsiko man·aha 121. Ka·sapae na·simang stall number 13 aro 14-chi re·angpabo, mitelbea. Ia da·on semi final match. Wow. Ian semi final match. Congratulations, thank you, madam. 1-1. Congratulations. Sorry. Ripengrang, da·o ian ma·pong skisa final match ong·engaha. Iarang sakgnian final doa. Ian final match, wa·pong skisa. Oh, ian chegipa ong·aijok, final match-ok. Ian Simsang Festival-o chegipa wa·pong skusao. Mai mingachim, bro? Senfil. Senfil. Baijani mamo? Banonchim? Bazar area ni. Bazar area ni. Acha. Bian ia Senfilan first man·aha, nikemung. Bro, nang·kora mai mingachim? Angko Tengkam CS. Tengkam. Acha. Degen bana bian ia wa·pong skusao gnigipako man·jok, second prize. Ripengrang, ia da·o buru salgrikgipa me·asarangni. Ian da·o me·asarangni budu salsusaani final ong·engana, ia baija baksa athletics maibaenggipa teamrang. Da·o joljol, unigimin jerangan winner chim, ka·sapae na·simang ia sambaona re·bapabo. Bimungrangko mingate, ka·sapae re·bapabo. Roman B Marak, Penispat M Sangma, Ningku Ch Sangma, Chanchani Marak, Henry N Marak, Nisa Ch Marak, Salgrim D Sangma, Amsrang Sangma, Benolita Sangma. Iarangan ia niting competition-o winner-rang ong·a. Ian me·asarangni budu salsusaani second match, first match-ko baijarang amaha. Ian da·o baijako nikenga. Ripengrang, nigenbana da·o ian angni songoni, angni brorang, Sengran aro Walsen. Ian, guys, Simsang Festival-oni ibarana bisongba, nigemingna Simsang Festival manchaone dongja. Kamnangnase re·bakonde. Nigenbana ian skango chononi rorimgiparang, nigemingna bisongko nikemingba kusi ong·angaba. Dem da·ode ian Williamnagaron chinga roenga ripengrang. Na·sora iangpilagen ta? Oh, de, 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 ong·aigen nokode. Awe. Mijal ian Winter Festival-o, Simsang Festival-o chinga apsan roan, nigenbana da·ode bisong re·angpinameha. R Sangma. Ian Simsang Festival-o ripengrang rorame roenga ia a·palchipak pandalni. Momo cha·na re·bara, da·al cha·emina re·pilengjok. Pork momo-na. Ripengrang da·o ian Simsang Festival-o ia a·palo chinga rorame roenga. Andigenbana da·alni video-de iasan, unigimin nisoenggipa sakantikon mitelbea. Anga na·simangko ge·gipin video-o grongtaigen, unigimin pilakkon. Bye bye, welnam.